Pawulo aragaya abantu b'i Korinto bari bariciyemwo ibice, bisigura ko bari baratewe n'itiro ryo mu buryo bw'impwemu. Usomye mu cete ca mbere yabandikiye mu gice ca 3 uhereye ku murongo wa mbere, ku bwanje bene data sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu kubera impwemu yari yarasinziriye, sinashoboye kubabwira nk'ab'impwemu, ariko nababwiye nk'abaganzwa na kamberemere k'imibiri yabo, nk'abana b'inzoya bo muri Kristo. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bigumye, kuko mutari bwabishobore, kandi nanone ntimurabishobora, kuko mukiganzwa na kameremere kanyu ko muri mwebwe hari ishari n'ugutongana. Ntimuganzwa navyo, ntimugenda nk'abantu. Umuntu umwe avuga ati jeho ndi wa Pawulo, uwundi ati jeho ndi wa Apolo. Ntimuri abantu se n'ibindi. Hepfo usomye urabandanya kubona ukuntu byamubabaje Pawulo, ukuntu abantu bariko baricamwe ibice, ukuntu abantu badukanye gutongana, uko bicamwe ibice no gutongana byaragwira, bamwe batuka abo badahujije. Muri iki gihe cy'ab'i Korinto, muri no shengero Pawulo yari yaravyaje ubutumwa bwiza i Korinto, arabagaya biramubabaza. Ariko usomye hepfo mu gice ca mbere ku murongo w'10 yarabahanuye. Iyi mpanuro ariyo nayo yobi yacu, arababwira ngo ariko ndabinginga bene data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muno kuvuga ko yari karensista, mwese mube imvuga rimwe, nimuze twese tube imvuga rimwe, kandi nibice ntibiremwe muri twebwe, ariko mutunganwe gose hamwe muhuje umutima n'inama. Niyo mpanuro Pawulo yahaye aba bantu b'i Korinto, arabasaba ngo mwese nimube imvuga rimwe, nimube imvuga rimwe, cyane cyane ko turi bene mugabo umwe. Nimuze tube imvuga rimwe, duhuje umutima n'inama, ibice nibikaremeke muri twebwe. Twese turaba Kristo, turi bene Kristo, turi bene mugabo umwe. Haleluya! Twabatijwe umubatizo umwe, nimuze tube imvuga rimwe. Nivyo Pawulo yahanuye aba bantu b'i Korinto, na twebwe ibi bigume muri twebwe. Nariko ndababwira iyitiro ryinjiye ko haza ibice hakaba n'imitongano. Rero ibi mubibonye muzomenye muti twatewe n'itiro, twatewe n'itiro, tuzoce duhaguruka twikunkumura itiro mu izina rya Yesu Kristo.